Tarapung pen inut hemi pi hemso ki piji aphan kachuningri. Tarapung ora aphan COVID ingprim ki pipon. Karbilongri abirta kelang arat do anphan kardom pajir iglo kardom non karbilongri abirta ke than ponjia bang nili sami kabin tiron pi non birtang ton ba arjupon iksina heme jangri lapen ki dukde atum aphan panongsi sarkar tumpen hemsoron pon bomlo bon tala so hemso ki dukde atum ki longdun de atum do bomlang lason si tarapung joising lek the arong amekar karli tang pator sing nanachor sangpi manai lek thipi ki pa heme pinin kang kep an pleng tanglo lapena sopo inudveta tuning arong chiboy juilo non alang li inudvet si do bomlo ki dukdet lapen kachongdat athai kawe jupadap kisung loklo hurong aradatum aning keme pen hem kim pipon lo bonta asar nung philang pinaka jok heno daprang barla pora hot masa bak arbe ki janglote hemar lo anta langbung saide kicho kijo na phanta kisung lo alangli achor arong gachiboy ningkan kepleng detta majok rat chari atum thang kirap along lelang lasi kanghon kajing sopen hemso si an kenang rap vek tha pusi sangpi manai lek thepi pen KAAC CM tuliram ronghang aphan kachuning report nili nangli phan isialam nangkar juji ke lalo nangli hem nangli phan komane nangli hemi pipu nangli phan ang chini lo setami komane political leader tumpen lapen part me komane nang tom phan kahomri laposon doloma avela nili phan thang na akhirat ta non kedam tang an pu bang nili chi theglong lela chetheklong lela ata nangli ente ningkan ko an bag dolo nangli pahimi ke pahimi nili pineng kan an ke ningkan kep lu ningkan kep lo lapen nili so kachiboy pineng kan an pineng ke chuneng kedam tang chuneng agosto 12 tarik che 12 tarik si kachiboy 12 tarik kan ke la non pineng kan ke ningkan ni sira siklujon thom tangte nangli hin pen ko pine karbiang long ke the ding atuma phan nangli ko pine ke pachini ji ke thanja ke nang sodoma la so ke kanang son ni li pachini ji ka chuning ri ja bang ke la lo ni li la an ni li chor ni li so chi wa yui pen ta ni li ki do ke thak ki do ke la arve sa si lun pen ni li han an ke sutun la puson lok si ni li ki tho la si hem rit pen dang lok ni li reng ni li pen ni li ki cholong thek the no ni li ja kong ta ve bom lo ni li churi ta thek the bom lo song da chuti lu ta thek the bom de la si ni li rap te pu si ni li ni ni ke ha là nó đang kể sự em từ ram rong hàng qua nắm cái rap dia phan sin ni sin ri lo joising lek the arong ara tumpen hem hai hui kimpi rap bom lo bonta kithir pi lapen phelang asar nung pinanga jok heno da prang lo lapen nili tumta ki duk de arat pinanga jok kera fer jia phan sungkrung lo lasi hem soi hum an ke kipi vek tha pusi rong asar joising lek thepen CM tuliram rong hang aphan kachuningri tarapung pen dorsing tok bi karbi longri abirta te nangli ke da rong asar ma kalang lo nili ke dak lek the rong agang burai igla ante ke damtang sarkar pen mate ke the ding tum pen komane la nangli rong amikar lo langli hemi pi phan ko pini ke rap pini nangli ke hang pi mate ke rap tum doloma nili tum सरकार तुमा फान बैंक के पाजू जे लांग से तमे नेली तुम दा रोंग रुप दोन मिकार पेन अलांगली फान चेक थु पो पेन हेलांग रोड पी पो लापुसन से अलांगली फान निकान कैप मन निकान अलांगली चोरची व यु पेन फी नेली तुम राब बम लो कोन ता नेली तुम के राब चेक के फो हेम चोके लान अदिन अवे अपोसी नॉन बंग अलांगली के दो के थाक सिक साग विगलो अपोसी तुम ता निंग छि दुग विगलो नसी नीली निंगा माथा दामा बैंक लहनलो नॉन रूलिंग पार्टी के दबम CM तुलिराम सार फान नीली चुनिंग री गांग तुंग लालो अलांगली फान ला नी फान के राबजे फान सिनीली अलांगली फान चुनिंग री पिलो सिंहन असर अलांगली अजय पेनस्ता में अलांगली फान रावेक था पुसी नीली ता अलांगली फान चुनिंग री पिदुनो लहनलो COVID-19 abur kangdak plup ajok sarkar tumpen rat aphan COVID ingprim ki pipon bomlo bonta karbi anglong inglong arlok anke se kelang atum kedam on edet ason si thekpon long
lason si Catholic Church Father Sister lapen jirsong asong asa atum cilangsi terapung ahawar arat atum aphan COVID ingprim kipipon. Laso COVID ingprim kipipon ahot bang troxicap arat atum laso ingprim cipidun rinti. La penon ruini api puthot COVID ingprim kipipon thuji laso ahot kadok kawe rat doan da kachitong dun labji aphan alangli tumpen pachini pon thu. Terapung pen dorsing tokbi Karbi Longri abirta. Bang tu je pada second week. Kumang mana tu baik long ni lang ho. Nang long. nang le tum ke bang ko an lo tu tel ke bangkep la pen nang le tum ke bang ke ko mama tum bang lo asa ake Names itu reporting staff dan documentation staff tu tel ke terus bangkep long ko an lo ke dam hai lang upper terapung lower terapung dan topiarong lagi topiarong ane area no mana naga terapung area lo English mana cak na yeah we have come to terapung all the villages to provide vaccination to people pen tenang tu make bang kisung ko son lo kisung pine kisung doma और के हिनो लो मने के बंग हो के we have a problem with the vehicle which is Pini birta pa anse kang ton pon iglo dome thak me kardom.